Rimchaksoa sakantiko ia video-na, ia video ge·sa earning application-ni gimin ra·bataiaha, ian BMW-ni gimin mo, na·simang nikna gita man·enga logo-ba ian BMW, ia application-ni gimin BMW ong·a. Ia application-an fix program ba fix plan ong·gen, na·simang fix ong·gipako name dake knatime ra·bo, na·simang video-ko bon·aona nibo, unosa na·simang knani ja·manosa, niani ja·manosa, na·simang chanchimina ka·na gita man·gen. Ia application-ora invest ka·na nanggenma nangjawa aro mai daknatarang nangachim, badita income-rangko man·genchim ia gimikko sulsul na·simangna talatanggen, na·simang niangaibo mo. Aro na·simangna angni Telegram channel-on ia 21 tarikon ia application-ni gimin update ka·aha, na·song niksona gita man·aigen. Jerang angni Telegram channel-o dongachim na·simang niksona gita man·enga. Unigimin na·simang sakantiko aganatenga, jerang na·song angni Telegram channel-o join ka·osa na·simang join ka·bo, skang skang gital update-rangko man·sogen inemina mo. Da·ode ia BMW-ni gimin da·ode nianggenok, na·song register ka·ani link-ko video-ni description-o man·gen, na·simang link-ko click ka·ate indake rimbagen, iano skangba register ka·na, iano na·a phone number ga·batbo, iano na·a namnikata gualjana gita password donbo, iano na·a biming seebo namnika gita ne, jegita an·tangni ska gita. Gimikkapatani ja·mano ia register inggipako sikdepataibojok, uno nang·na register ong·gen, ba na·a indake register ka·na gita man·gen. Ba na·a register ka·mangimin donggenchimode ia sign in ingipao sikdepe na·song an·tangtangni phone number aro login password-ko login ka·na gita man·gen ne. Da·ode login ka·atani ja·mano na·song ian dake nikna page ong·katgipako nikna gita man·gen. Da·ode na·simang iano nibo BMW official announcement. Na·simang iano dingtang dingtangrangko check ka·na gita man·gen. Minimum withdraw baita aro baitaoni withdraw time na·simang ia gimikko check ka·na gita man·gen. Withdraw time-de na·a pring 8 a·taoni an·tam 6 bajiona withdraw ka·na gita man·gen. Aro minimum withdrawal-de na·simang seako nikna gita man·enga. Rupees 180. 180 ong·on nang·ni bank account-o withdraw ka·na gita man·gen. Na·simang iarangko ma·sina gita man·gen. Aro ia na·a level 3-ona kingking na·a team commission-rangkoba man·gen ne. Na·song iarangko name dake nina gita man·gen. Da·ode iako close dakaitenok. Close dakatani ja·manode na·simang iano dingtang dingtang on·chingako nikna gita man·gen. Ia line-oniko na·simang nibo ian company service invite VIP team. Iarangko na·song dingtang dingtang on·chingako nikna gita ba check ka·na gita man·gen. Da·ode na·song nikna gita man·enga ia basic aro VIP gift. Na·simang ia home-o sikdepeba nikna gita man·gen. Aro dingtangmancha na·song ia member-o sikdepeba na·song check ka·na gita man·gen. Da·o member-o sikdepatgen. Member-o sikdepate indake re·bagen, na·simang iano line-oniko nikna gita man·enga. Ia basic ingipa dingtang aro VIP ingipani dingtang aro gift ingipani dingtang. Na·simangna iarangko sulsul talatanggen, iarangara mairangchim, mai dakna gita nangachim ia gimikko talatanggen. Da·ode na·simangna ia basic ingipaniko skangba mesokachina, da·ode na·simang iarangko nikna gita man·enga. Da·ode ian skanggipa number 1 ingipa mo, ia BMW car number 1 na·simang ia nikna gita man·enga. Iako na·a invest ka·na ba deposit ka·nade ia 579 nanggen. Ia 579-ni invest ka·genchimode nang·na salandi 228 napgen. Sal 43-na validity total income 9143-ko man·skagen. Indiba na·song iako pangnan name dake gisik ra·bo aro ma·sie ra·bo ne. Na·a ia 579-ni invest ka·atemingna salanti nang·na isabe 228 napgen, indiba nang·ni balance 2-na re·bajawa. Jen salo nang·ni ka·ataoni sal 43 ong·ahachim unosa total income 9143 nang·ni balance 2-na re·bagen. Ia nang·ni ka·ataoni sal 43 ong·ani ja·manosa na·song iako withdraw ka·e ra·na gita man·gen ne. Na·simang ma·sie ra·bo. Aro gnigipako da·ode niangskagenok. Ia BMW car number 2, iako na·song invest ka·na, deposit ka·na 1180 nangskagen. 1180-ni invest ka·genchimode sal 42-na validity, salanti nang·na 150 napgen. Total income-de 35720-ko man·skagen. Indiba na·song iako ma·sie ra·bo, iaba apsan katta, na·a ia 1180-ni invest ka·atemina salanti 150 isape salanti napgen, indiba sal 42 ong·ani ja·manosa nang·ni balance 2-na ia 35700-gipaba tangdobagen. Na·a sal 42 ong·ani ja·manosa iakoba nang·ni bank account-o withdraw ka·e ra·na gita man·gen, salanti withdraw ka·na gita man·jawana, iade fix-nan ong·ani gimin fix-ko na·simang ma·sie ra·bo. Indide chanchiate nibo, na·a ia 579 invest ka·ate salanti 228 man·oba salanti withdraw ka·na gita man·jawa. Indide nang·ni ka·ataoni sal 43 ong·na skangan ia company maibakai sichipangna nangode loss ong·gen. Ba maibakai tangna nangode lap ong·gen. Unigimin na·simang fix-kode ma·sie ra·bo. Aro iaba apsan daken na·a 1180-ni invest ka·atemina salanti 850 man·gen jokona sal 42-ode 35720-ko man·skagen. Iaba salanti withdraw ka·na gita man·jawa, jen salo ong·genchim unosa withdraw ka·na gita man·gen. Indide nang·ni ka·ataoni sal 42 ong·na skangni company maibakai bon·chipangode nang·na indakpile loss ong·gen, ba maibakai tanggenchimode nang·na lap ong·gen. Indiba na·simangna kakketko aganatenga, iakode na·song salanti withdraw ka·na gita man·jawane, fix-cha uade na·simang iakode ma·siaigenok, na·simang ianoniko name dake an·tangtang check ka·na gita man·aigen. Da·ode na·simangna basic-kode talatman·jok, da·ode ia VIP ingipaniko talatskagenokmo. Ia VIP ingipaode ia basic ingipaniko na·a iano baita number-ona kingking ra·a, ia VIP-onikoba inditana kingking man·gen. Da·ode VIP-ona re·bana. VIP-o na·simang nikna gita man·enga. Ia basis-niko na·song number 1, 2, 3 serial ra·genchimode ianikoba man·gen mo. Na·a ia basis-niko number 1-ko ra·ode ia welfare product ia VIP-onikoba na·a ia number 1-ko ra·na gita man·gen. Na·a iakode 288 invest ka·na gita nanggen. 288 invest ka·ode salsani income-an 421, iade salsanasan, salsani gisepo na·song ia 421-ko nang·ni bank account-o withdraw ka·e ra·na gita man·ra naigen ne, salba bang·ja iade. Aro welfare product 2 na·simang nikna gita man·enga, ia basis-niko 2-ko ra·genchimode ia VIP-nikoba 2-ko ra·na gita man·gen. Iaba apsan katta 1670-ni invest ka·genchimode salanti 890 man·gen. Salgittamna validity, salgittamode 2670-ko man·skagen. Iaba salgittamni gisepo na·song nang·ni bank account-ona ia 2670-ko withdraw ka·e ra·na gita man·gen, 1670 invest ka·ode mo. Dede na·song iako ka·genchimode ianode lap ong·a. Indiba ia basis-gipaniko na·song chanchiskana nanggen ne. Aro ia gittamgipa na·simang nikna gita man·enga, na·song ia basis-niko gittamgipana kingking ra·ode, VIP-niba gittamgipana kingking ra·na gita man·gen. Na·a iako invest ba deposit ka·na 4580 nanggen. Na·a iani ka·genchimode salanti 2860 man·gen. Iaba salgittamna validity, total income 1580-ko man·skagen. Iaba salgittamni gisepo na·a nang·ni bank account-o withdraw ka·e ra·na gita man·gen ne. Na·simang iano name dake an·tang an·tangchi ka·na gita man·gen mo. Da·ode basis ba VIP-ni gimin talat man·aha. Da·ode na·song ia gift ingipaniko talatskagen nok. Da·ode gift ingipana re·baskana. Gift ingipao nikna gita man·enga, da·ode na·a basis aro VIP-ona badita number-ona ra·achim ia gift ingipanikoba uakta number-ona na·song ra·na gita man·gen ne. Da·ode gift-oniko talatskagen nok, da·ode ian nikna gita man·enga gift number 1. Skanggipa ia gift number-ona na·a ia 300-ni invest ka·na gita nanggen. 300-ni invest ka·genchimode kanta prako 18 18 man·gen. Kanta 24-na donenga, kanta 24-de 433 man·gen. Na·song kanta 24-ni ba salsani gisepon 433-ko withdraw ka·na gita man·gen, kanta 24-ode salsasanba mo. Aro na·simang nikna gita man·gen ia gift number 2. Gift number 2 na·song nikna gita man·enga. 980-ni na·a invest ka·genchim ong·ode, salanti 986 man·gen, total income 1980-ko man·skagen. Dede na·song ia salgittamni gisepon 1980-ko withdraw ka·e ra·na gita man·gen ne. Na·simang iarango name dakechi ka·na gita man·gen. Ia VIP aro gift aro basis iarang gimikan dingtang dingtang mo, na·simang ma·sie ra·bo. Na·simang ia VIP aro gift-ko ka·na skang ia basis-nikode ka·na gita nangtelgen, unosa iarangko na·song brena gita man·gen, uni ja·manosa ne. Da·ode na·simang ma·siaha, da·ode mine ingipana re·bana ian main profile last-gipa talatanide ong·aigenok, ia mine ingipa iano nang·ni phone number gimikko nikaigenok, iano anga re·bagen da·o, mine-o step-atjok. Mine-o step-ato na·song nikna gita man·enga, aro bisong first-gipa sign up ka·o 50 on·akon na·simang nikna gita man·enga, 50 da·o anga 50 dongaha mo. Da·ode na·song iarango nikna gita man·enga, bonus, ia bonus, share, income, my order, aro bank card, password, app, logout. Na·simang iarangko nikna gita man·enga. Da·ode na·song an·tangtangni ripengskarangna nang·ni link-ko share ka·skanade ia share ingipa donga mo, iano step-e na·song an·tangtangni link-ko sakgipinna share ka·na gita man·gen. Ia share-o step-on dike nakatbagen. Da·ode na·song nikna gita man·enga. Iano long press ka·eba na·song iano step-na gita man·gen. Aro direct na·song ia lekka dakgipa iano direct tapek dakeba na·song ia an·tangni link-ko copy ka·na gita man·gen. Ia copy ka·ani ja·manode na·a Facebook, WhatsApp, Telegram, YouTube, jegitaba na·a share ka·atbo nang·ni link water bojoin ka·bode nang·ni ka·mao ong·aigenok. Indike na·song an·tangtangni ripengskarangna share ka·na gitaba man·gen ne. Aro ia income gipode nang·ni income-ko nina gita man·gen. Aro ia my orders gipode na·a product active ka·gimin ong·genchimode iano nina gita man·gen. Aro bank card, iano nang·ni bank account-rangko na·a gapatna gita man·gen. Bank account-ko gapatnade mai mai dake gapatna gita nangachim, na·songna pangnan skie ronga, na·simangna skiatna gita nangjaba mo. Aro na·song iarango password-ko change ka·na gita man·gen. Aro na·a ia BMW car application ba apps-ko download ka·na sikenchimode app ingipao step-e na·song ia apps-ko download ka·na gita man·gen. Aro iano na·a logout ka·na gitaba man·gen mo. Da·ode na·song iano recharge ka·nade ia recharge-gipa donga, ia recharge-ko click ka·e na·song recharge ka·na gita man·gen, na·simangna mesokatna idea-ko. Da·ode recharge-ko click ka·atani ja·mano na·simangna dike re·bajok, da·ode na·song pay UPI-ko na·song select ka·bo, jekoban mo, skanggipako na·song select ka·ebo, iko chin ka·bo. Chin ka·ani ja·mano na·song iano withdraw amount gapatbo, baitani withdraw ka·na gita am·enga mo. Na·song ian dike an·tang an·tang type ka·naba man·gen aro dingtangmancha na·song iano donsoenggipakoba na·song select ka·na gitaba man·gen. Chanchichipi 529, 529 invest ka·ani ja·manode, gapatani ja·manode, iano recharge-gipa donga, recharge now, iako click ka·na gita nangaigen, iako click ka·atbo. Da·ode iano nikna gita man·enga mo, na·a maigita pay ka·atgen, Paytm, PhonePe, Google Pay, UPI, na·a je apps-koba, je application-koba jakkalbo na·a pay ka·na gita man·gen. Aro na·song nikna gita man·enga, click to show QR code. Na·song QR code gitaba na·song scan ka·eba pay ka·na gita man·gen. Click to show QR code ingipa step-on dike re·bagen. Da·ode ia QR code gita na·song iako scan ka·eba pay ka·na gita man·gen. Jeni phone gitaba ba an·tangni phone gitaba mo screenshot ka·emina. Iarangko chin ka·ani ja·manode na·song jegitaba chin ka·ani ja·manode ia click to pay ingipa donga. Click to pay ingipako step-emina na·songni pin-ko gapatemina recharge napanggenok, na·song dike recharge ka·na gitaba man·gen ne. Aro na·song iano withdraw ka·nade na·simang agan man·anjok, ia total assets-o 176 nigen, 176-kon na·songni bank account-o withdraw ka·na gita man·gen. Na·a withdraw ka·nade ia withdraw ingipa nikenggipa, ia withdraw ingipao sikdepe withdraw ka·na gita man·gen. Ia withdraw click ka·angaibo. Withdraw click ka·angani ja·manode na·simangna amount iano mesokgen, na·song baita withdraw ka·na gita am·engachim, iano withdraw amount gapatbo. Withdraw fee-de bang·ja, 3 percent-san mo, 3 percent ra·ani gimin withdraw tax-de indakpile komie ra·a mo. Aro withdraw-rangko na·simang ianoniko poraie nibo, ja·manode na·song withdraw amount gimik gapatani ja·manode withdraw now bake debojok, nang·ni bank account-o re·angna gita start ong·aigenok. Ba nang·ni record ka·man·giminko nang·ni bank account-o napana napjako check ka·nade record-o sikdepe na·song check ka·na gita man·taigen, nang·ni withdraw ka·atgiminko. Da·ode na·simangna ia application-ni gimin details chu·gimik talat man·aha, uni gimin na·simang name dake knarikenggen aro ma·sirikenggenok ine chanchia. Uni gimin na·song ka·na sikengchimode ka·na gita man·gen. Ia application-de bang·a ru·uta ong·kuja, salbrima salgittamsan ong·kuenga launch ong·aoni mo. Indiba ong·ode fix ong·gen, na·song ia basis ingipanide na·simang ma·sirabo. Nide chanchiate nibojok, na·a iako ka·atemina bisongni agangimin sal 43 ba sal 42 ba sal 40 ong·na skangan ia company maiba ka·e sichipna nangode nang·ni tangkade loss ong·gen. Ia loss ong·nagipako na·song cover ka·nade, na·song ianoniko basis ingipaniko niemina ka·bo, uni ja·manode na·song ia VIP aro gift ingipaniko na·song ka·chapbo, ne? Double na·song man·gen. Ia basis ingipaniko ianoko ka·ora amount baita ong·achim uako isape isapemina aro ianoniko ka·ode baita lap donga aro ia gift ingipaniko ka·ode baita lap donga, iako isape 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 na·song ka·na gita man·gen. Indiba na·song ia basis ingipanikode ka·dongna gita nangja. Haida application-de ru·ute baijajokode mo, badita sakna on·sogen. Uni gimin na·song ia basis ingipanikode iakode ka·dongna gita nangja. Na·song ka·dongengchimode VIP gift-oniko na·song man·na gita amgen, na·simangna aganatenga. Ia basis ingipanikode na·song salanti withdraw ka·na gita man·jawa, ide fix ong·gen, na·simangna da·sion talat man·jok. Bisongni agangimin ta sal ong·joksa withdraw ka·na gita man·gen, na·simang iako name dake check ka·emina ka·na gita man·gen mo. Uni gimin na·simangna kolakoli gimikkon aganatrangenga. Iade fix-ja. Sobarangde agangenchim salanti withdraw man·a indike dakani mina, indiba anga na·simangna trang trang aganatrangenga mo. Haida maina na·songba ma·sigija ka·enchimode bing bing bang bang dakenchimode biaba indike aganja, bia indike aganisa angaba ka·achim, bia indike aganode ka·jawachim inaba donga. Uni gimin na·simangna gimikko talatjok, na·simangna ma·siatjok, da·ode na·songsajok mo. Na·song ka·na sikgenchimode video-ni description-o register ka·ani link donga, na·simang register ka·e an·tangtangni risk-ko ka·na gita nanggen. Jerang iano invest ba deposit ka·engachim, na·simang an·tangtangni gisiko sikani gita donggenchimosa ka·bone, darangni aganachiba dadrachiba ong·ja, an·tangtangni sikao an·tangtangni chanchio na·song ka·na gita man·gen. Ia application-ni gimin na·simangna talat man·aha, da·ode na·song an·tangtangni risk-o an·tangtangni sikao ka·na gita man·gen nokmo. Da·alni video-de ianon bon·aigenok, na·simang video-ko namnikgenchimode like, share, subscribe ka·e donatna gita gualnabe, aro na·song video-ko ningon like-de ka·na gita gualnabe, maina haida sobarangde jamangnaba donga. Na·simangna ia video-ko iano dontongna gita aigenok, na·simang re·baba video-ko nangskana gita man·gen, na·simangni swengba sakantikon mitela.